Yesterday, I was leaving a radio station. I'm in my car. My road manager sends me a message. He's like, "Yo, check your phone." And I'm like, "Oh, okay." So I check it, and there's a video, and I'm just like, "Whoa." I'm like, "Where did you get this from?" And he's like, "I just got it like 20 minutes ago." And this is somebody on your team? Yeah. So this video was sent to him, and it's a tape of me and the person I'm dating right now. Yeah. Oh my God, I'm so sorry. I know, I know. So you're in the middle of like crisis right now. So I mean, you seem very like calm and okay, but yeah, because I like, so I said, the first thing I got off the phone and I sent it to my manager, and she was like, "Oh my God," and I'm like, "What are we gonna do?" So the person's asking for money now. Of course. So is it the person you were dating? No, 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 no. Sex tape wan come out now, my darling people. Hey, hey. Area don scatter for social media. Hello, everyone. Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct people, today matter na about Tiwa. Una know Tiwa wey dey sing music, wey dey sing correct, correct music, my darling people. Una know say ever since, me, I dey feel say him with him husband, they still dey together. Na wetin me I be dey think. I no know say the rumor wey we dey hear since say him with him husband no dey again, say na truth. So the thing come really shockalize me now wey be say I come really see video wey dem dey interview her now, say somebody say she dey house, somebody just call am say he wan, he send video, he send video go give am for e WhatsApp. Na him say make he look the video. Na he see say na video wey she dey jogodo with e boyfriend. Hey, hey. My darling people, my correct, correct people, whether na e boyfriend o or na e man friend o, we no come know, because he come say, as he see the video, he come say, "Wow, who come do this kind thing to am?" So she too come still dey ask herself, my darling people. Na him the person come tell am say, see money, see money wey he go pay. Say if he pay that money, na him he no go release the video for outside. But if he no pay the money, he go release the video. My darling people, wetin una think? Una think make she pay the money? Because for me, I feel say if she pay the money, 'cause na wetin she still talk. If she pay this money, una know all those people wey be say that they blackmail people. If Tiwa pay this money now, this person, una think say no go still publish am, and he go still dey ask for more. Una know say dem be Oliver Twist, always ask for more. So if Tiwa say, "Okay, now make I pay this money now," this person go rest. Na wetin me I dey reason now. This person go, he go leave, he go really leave the video, say he no go publish am. That one na one question. The second question again, this boy, how he take get this video? I know say many people go wan know, if they wan really know how that person take get this video. Okay. The guy wey he go jogodo with, una no feel say na him set that camera? Una no think so? Because if you no set camera, how this video of when he dey jogodo with another man, another guy, na him come dey publish the video, my darling people? Una no know say comma dey there, or the hotel people, because say na hotel na him dem for do am. Then the hotel people, abi na dem set the camera, take set Tiwa up. Hey, hey. Na wa o, nothing wey person no go see for that Nigeria, sha. Nothing wey person no go see. My darling people, me, I don reason am to my own self say, make Tiwa ask that guy question. That guy need to answer many, many questions. How that sex tape take reach the guy hand, the guy wey be say e go publish the thing so, they need to ask that guy question with police. Because wetin my mind dey tell me say na that guy na him do this thing. So I go put the video wey Tiwa dey talk with her own mouth. Say if you ask her, she no go pay, because if she pay, they go still dey ask for more. And na truth, my darling people. So I no go wan make this video too long. Anything wey una think about the video, make una leave una comment for the comment section. Thank you. Bye. Yesterday, I was leaving a radio station. I'm in my car. My road manager sends me a message. He's like, "Yo, check your phone." And I'm like, "Oh, okay." So I check it, and there's a video, and I'm just like, "Whoa." I'm like, "Where did you get this from?" And he's like, "I just got it like 20 minutes ago." And this is somebody on your team? Yeah. So this video was sent to him, and it's a tape of me and the person I'm dating right now. Yeah. Oh my God, I'm so sorry. I know, I know. So you're in the middle of like crisis right now. So I mean, you seem very like calm and okay, but yeah, because I like, so I said, the first thing I got off the phone and I sent it to my manager, and she was like, "Oh my God," and I'm like, "What are we gonna do?" So the person's asking for money now. Of course. So is it the person you were dating? No, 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 no. And he's going crazy too. So I'm like, "What are we gonna do?" And my manager's like, "Well, how much are they asking for?" So I woke up and I was like, "No, I'm not." Because I pay it now, and then 2 months down the line, you're gonna come back again, and then 2 years, and then who knows, even if I do send you the money, you probably would release it anyway. Like, the fact that I'm not going to allow anyone to blackmail me for doing something that is natural. Jah works like a dog.